Namê to çik o waye? Meltem o. Namê to Meltem a? Ya. Meltem, çi esto çin o, wes a, rind a? Wes o, ti çitur a? Ez kî rind ne. Lew nan to ra. Ez kî. Ti kî rind a? Ya. Sona mekteb Meltem? Ya, son. Sona çondîne? Hîrê. Sona hîrêyîne? Ya. Ti zonê ma rindek qesey kena? Kam to salix da? Galik, nenem. Dêka to? Ya, dêka mi. Dêka to to salix da ya? Ya. Nîya vinderê? Dêka to salix da. Dêka to kotî ya? Çê der a. He? Çê der a. Nîya vinderê rê, çê der a. Ya. Vengê to wes o? Wes o. Vaze ma rê jû kilame. Zonê ma vaze. Ez bese nêken înî de. Çay bese nêkena? Zonê ma nêzonena kilame? Tirkî ya. He? Yapıyorum ama yap. Vaze. Çiqaş ke vake to. Yok. Vaze. Mesermaye. Ben bilmem. Tirkî zonena? Hayır, başka birisine sorun. He, de xatir be to, hadi.